Szanowne Państwo, kochani moi, ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, wiecie, że ja śledzę tam różne trendy i anomalia kulinarne. Przeglądam sobie jak co dzień gazetkę z Lidla. Wbrew pozorom, po zdisowaniu tej reklamy z tygodniem regionalnym nie dostałem jeszcze zakazu wstępu do tego sklepu. I moim oczom ukazuje się coś takiego. Fioletowe kartofle z Francji, przecenione z aż 7 zł na 4,89. Mówię, dużo. Widzieliście kiedyś fioletowe kartofle? No obstawiam, że większość z was na przykład nie. Ja nie widziałem. No i lecę do Lidla i teraz patrzcie, żeby nie było. Kartofel polski, klasyczny, zbierany na średnio nasłonecznionych polach południowej Małopolski. I tu uwaga, kartofel fioletowy, zbierany nie wiadomo gdzie. On w rzeczywistości jest trochę jaśniejszy jak na tym nagraniu, no ale mówię, no cholera, rzeczywiście, fioletowy kartofel. Każdy słyszał i normalną rzeczą jest niebieska na przykład, nie wiem, kapusta. Chociaż może nie dla wszystkich normalne, bo akurat ta niebieska kapusta, w sensie modro, czyli po śląsku niebieska, po niemiecku na przykład to się nazywa Blaukraut, no czyli właśnie niebieska kapusta, w Polsce jest nazywana czerwona. Chociaż wcale nie jest czerwona, ale mniejsza z kapustą. Teraz na pewno pojawiło się u was pytanie, czy ten kartofel jest fioletowy też w środku i czy z takiego fioletowego kartofla wyjdzie na przykład fioletowe pire? Gdyby ktoś nie pamiętał, kartofel polski klasyczny, o, barwa, no, kartofla. Czy fioletowy w środku będzie fioletowy kartofel? No, powiem wam, jestem, no, silnie zaskoczony. To czy wyjdą z tego fioletowe pire? Musimy ugotować i zobaczyć. No powiem wam, jaja jak berety. No kurde. No jakbym to gdzieś zobaczył, to ostatnia rzecz jaka bym powiedział, że to jest, to że to są kartofle. No żeby był komplet, test smakowy musi być. No jak kartofle z masłem. Smakują też jak kartofle z masłem. Ale mózg w szoku, bo to smakuje jak kartofle, ale to nie wygląda jak kartofle. Może one są nasączone denaturatem? Twitch, za reklamę waszych barw jutro wam wyślę fakturę.